Mheshimiwa chiparanchiro chinene chikiroseti ali Masiga East. Akirokende abange mbaro bamenye nsemelia abamanyete nga mheshimiwa uyu uramona intuga igakirokende negasi yayo kwende kinga chipare charosi utali kumanya gose nere yakena tamayete nere gose ya nsemoki ibaga kikwire kwenekeria bamenye banga ya epare ene ya national government ene highway ne chinene kinde ne chichirio obwene tokorayo monyene wasabusiri amakori gali mbiya mono sana. Yes. Ebi bintu biritokora ntu n'aba MCA turanga n'abantu asekirengaki byarorekana nk'abura imboga ndete gasi kemo kiyabone chipara njire bone chinyinge muna nasoa chindi ne chimbe mono kitali gweteka completely chibutogete kana soa tena nyorete chinde chiarenge igatwa ngachaka chiri the main roads tubugata se Masiga East. Epare kurua Nyamache yaenda Utanchi yagenda Liambase Mokonge lia Mutari Ekirema egotirimbuka yagenda bakasakuru kwa Turua yagenda Nyamaruma. Ine parana hotebira about 11 kilometers stretch. I think nero epara tubugate nene pi ase Masiga. Yes. Epare yekerana soete for sure kwa yabutokire. Completely. Na nene colleague which one of the biggest schools to bwate no na sub county to abase kuliambase. Yes. Nganya cha unyekina nichi besa chiane. No mata mangana ya serikali. Yes. Tokoteka me serikali mono akerege ndukire agent. So I started colleague besa ange kona teacher ali assessor regete. Budget yetu akora bono. Na tema colleague 2.6 million. Chiarenge chibesa chinga sana sokolosie pale. To akora ndugu nga patch maraming. Ali assessor regete mono contract kaewe gasi ekaende karosia yabe kumochanga. Yabe kama karabati. So that now the road I can say neranga 75% passable. Pare ndene nanyorete rembe mono. Yes. Ali kurwa sakuru ko Kionyo yagenda Musocho yagenda Turwa. This road I did it last 2 weeks ago with my personal money. Angelfu 350 cyane cyo mufuko. Ngabwata ngalige kiragita ne tiba n'abamurabe bebinyoro. Tukabwatira na sokorosie pare yo because kreatora sobora sometimes you sacrifice for your people because abantu bali bago etali chipiki chiko yeye bako wanse na ubandi igetemberemo. So sometimes I go out of my way. Chipara chinde munabone ye korua Nyabite yagenda asakoro kuriya sindiga kana soete ya renkembe mono nganyora chibesa nkeigo and personal money nkaligi nkeigo nganye grade nodinya ari kunyobe ko mochanga in few months time munyaro na nyobe kiro mochanga echiga nechipara chinde chiroro bunabone entaito ko chikokorende na boligu enko otaete yabeire bunegeti you cannot pass ere asakoro kwa bokini bantu eko anda bokini bantu yabwata Kionyo. That road again nera sobo ngobwane nyasau gose na bitoki bikeigo I'll go do the road so that gotokonya gosuka banyo renga ngonya cross tole tukanyerete budget yetu aetia ekyaka kolegas igas chipara ningende to koromokia hoko gena Nyamacha se taracha yagwe. Yes. Tarache yekera yawa I tried my level best kobeka oborarabokeiga abantu bagweta na cross an alternative route asa abantu bakunya gweta tukanyite national government ero syoborarabo connect Nyamache main na Nyamache DCC office wona gona tokwana gali tichiri gweto for the last 1 or 2 months. I'm also appealing to the member of parliament. Yes. Almost COVID. Yes. Fast track process jokorosia oborarabole because no we national government. That koigena ngamba bugate chibes che emergency. Ikitutabuati ntu n'aba MCA. Akore bwango arosie pareli abantu bayito usafiri abengeri bagotigerwa asatambe batarna maruchi asatambe.